Hashtag ne možeš razbiti prozor u kući. Film, kaj radiš? Fili! Bravo. Fili! Dobrodošli u novi vlog. Jeste spremni? Na TikToku kruži trend kao imate jednu muziku koju pustite u autu i onda vam je drugačiji osjećaj nego kad slušate na mobitelu i to onak baš dosta drugačije. Pa pusti prvo na mobitelu da čujemo koja je razlika. A nije poanta toga, jebote, nije da će ti sad reći nešto drugo, nego jednostavno osjećaj drugi. Evo, sad moram ići na TikTok da nađem pjesmu. I Franko prizlet. Uđite u auto dok gledate ovaj video. Se sjetio? Jesi osjetio? Kad ti ide po ovako. Da, ovako ti ko repradativog broj. Da, broj. Možda zato kad si napio na maksi, cijeli auto se trese sam kaj ne ali zato je eksplodira. fora u auto jer ima kužiš povezane zvučnike pa te onda tak baci u ko da si u transu. Pitanje za tebe, Bruc. Kaj bi napravio da te sad neko vrati u prošlost i znači točno da te stavi pored Bruca koji upravo sad snima Mala. I šamaro bi ga ko ništa doslovno. Prebio bi ga da ne zna za sebe i da prestane uopće pjeva doslovno. Došli smo malo skakat. Brvec ide piški, brvec ide piški. Da. O sa mnom? Da. Snimi dobro. Stiši iće. Moram ja snimiti. Možeš samo slika. Au. Rekao, ovo ti je jako puno novaca. Nije. Ovo je moja bivša. Hi! Long time no see. Nakon 2 godine. Ej! Helena! Gađa me! Nemoj me gađat, rekla je. Rekla je da me ne gađaš. Gledaj sad ovo. Kako fora! Upšić. Rešite lijepo. Ćao, watch out! Prvo ću napraviti backflip, a da vas držim. Reši! Da! Imate kaj za reći? Baš vidi kaj si mi naučio? Ajde. Ajmo! Bravo, dečki. We are going to the trip in our rocket ship to the sky ship. Znaš šta retardirano doslovno? I'm in my car. Brat, kad me neko dira, ne vidim. O, brat, Bruć! Sad se spuštamo. Sad se spuštamo. Lik, aj se prida padniš tu. Isuse. Lik, aj se prida padniš. Ne. Bilo bi fo... Prestani. Čekaj. Ne. Ne prestani, Bruć, evo te si djeti malo. Daj. Ajde, operi ga. Šta ste napravili? Znači spavate na otvorenom. Ček, to sve samo zato jer sam ja razbio prozor. Da. I sad ćeš kupiti nove prozore. Nemoj. Šta mi napravili od sobe? Isuse. Bravo. Baš je glupo. Blind. See. Yeah.